Eh, layak tadi ni alun dapek lai lah. Ma lawik lah, nak kanai nyo putai kawan lawik lah. Nyo tubo, nyo pastak, nyo hotnyo ni urang kan. Lah mangai liak lambau, liak bilih. Nan dapek ni. Eh, hei. Ma lah urang doh bodoh ni. Kana ka mangain ndak eh deh. Wah, nai hot kali kah? Bang, kenapa, Bang? Oh, iya, dia. Gaduh bangkak lewat ni. Alun lah. Dah dari bawah. Dari Saluntu, Diak. Ma, Diak? Bang, iyolah, Bang. Oh, iyo, Diak. Bang nak lawik banda, Diak? Nak putai urang lawik eh lah. Iyo kan, Bang. Bang galak-galak kan gigi mah kah? Serius, sekolah dah angek, sia-sia, San. Tingga, San. Kini ado ikua-ikua, San, nyo. Baa caro ka babini, yo? Cari pitih, cari baralek, San, ado. Di rokok sampai, yo. Yo, antah, cari dia. Tak perlu dipikirkan. No problem, it's okay. How are you? Hai. Hai. Apa kabar? Apa kabar? I'm fine. Oh. How are you, Triple Hot? I am sehat-sehat saja. Oh, yeah. Sama siapa di sini? Sendiri aja. Oh, sendiri. Ini kopi siapa? Kopi minum aja. Siapa yang punya? Saya punya. Oh, kamu yang punya. Ini parak-parak kamu ya? Iya. Lawas sekali paraknya? Iya, lawas sekali. Ubi lawas namanya. Aku juga ada rokok nih, samurai namanya. Wow, samurai. Jadi kalau orang meminta, ndak ado dah. Ini rokok namanya Titanic. Rokok siapa? Rokok saya. Oh, rokok kamu. Beli di laut Norwegia. Tempat ada kapal Titanic tenggelam kan. Cobalah dulu. Ada orang Masin di sini ya? Ya. Siapa? Oh, Antos. Betul. Dia bawa Titanicnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngopi lu, Bang? Oh, yo. Sehat, Bang? Sehat, Bang. Eh, Bang Bro, Bang. Yo, Bang. Bang Bro, ngopi lu, Bang. Ko kopi. Kopi, kopi, Bang Bro, Bang Bro. Ah, kopi aku. Rokok agak sulit, Bang Bro. Ah, ko ndak ado urang lai rokok, ko yang buah jerami dulu rokoknyo. Ma rokok adik, kawan? Aku rokok aku, Bang. Eh, itu dah buat rokok, Bang. Wow. Aku Titan. Titanic rokok mah. Cakap apa? Patuiklah. Capek masin dah, eh. Iyo, iyo, sih, deko, ya, santai, ya. Robusta Arabica Blend, kopi hot dia minum. Ya kan? Kopi hot. Jangan dong, Bro. Tu aja pembetul rekam lah. Lai dapek ikan. Oh, ikannya apa? Ikan duyung dapek lah nya. Tu mah duyung, eh. Wah. Wah. Duyung, mari lah. Eh, duyung, masuak ado duyung. Masuak duyung, mari lah. Sana ka mangaia, Bang. Mangaia, Bang. Mangaia ni. Ka lubiak apo, lubiak ameh namonyo, Bang? Ah, boleh lah. Boleh. Boleh urang mano? Urang Amerika ni. Nan patang ndak lah dah. Eh, tapi lah putuih jinyo. Banyak harga. Nan putih awai dah, Bah. Putih awai tu lah panjuk je awak. Eh, mangana ka pantai se awak, nak di darat lah, kan? Ah, iyo. Wah dah. Iyo, iyo. Kalah deh. Karajo kali nak baleh dah. Oh, indak, Bang, masih taruih karajo, Bang. Alhamdulillah, nak. Yo, alhamdulillah. Bang, murah je rasaki indak, kan? Ah, amin.